APHL si Racharia song atum langsung mepialong mai kiting. Arlong voti phong langso KSA branch ingdengi si amahang ketegani ketalon pon. Prabhu so sanglang adowana long lucky draw mate lottery ke pathua jame kiding. Birta keme Karbi Anglong tourism sai campaign patir piponsi botor ke kur karcholong pachiton ponsi ingdeng hini Karbi hirjir kihir kachepatiang thek kedam tang there ni phai kep surihini raing kora pliani si ke paklang ponji alam dolo bonsita me kapre kaha war pen hirbang piatum pen kachuning ri ke dokka jok alang lituma phan aman biponsi puthot hirjir kangsir kang chapmate judges atum pen chingwai serpen puthot there poni phai thongkep surihini raing kora pli an apor bipon thulo lapen laso hirjir ang thek laki jangmi poni phai inkorai si surihini raing kora pliani si peklang ponpo bangso kangsir kang chabahut nang litum live sitami Hemtot lun pen thek ponlongji Karbi Anglong live news channel along pen Klar dakachini ji aphan la aber ki jongpon official WhatsApp number 9365518931 la pen 9365497679 along humri ignon la pen labang so botor ki kur karcho ingdeng hini Karbi hirjir ki hir kache pati along ke haiduna bangpu abang phiatuma phan nong esitami pajur ponpu Kiching sianong eke hai dun abang phiatuma phan tangka suri thongke trophy la pen certificate pajur ponji adun thonong e ke hai dun abang phiatuma phan tangka suri koi trophy la pen certificate la pen ki thomang denga nong e ka chepalong dun abang phiatuma phan tangka suri cap trophy la pen certificate pajur ponji Karbi Anglong live adaba birta long pen ilisami mirinhan sipi pini birta ang ton pen arjuponik tha Lakhain kora phoni le BMC constituency ke parlo koilamati pen kahilo kilometer sirkep langsomepi open stage along therepo chikloni phaikri trogarni 6 sedola puthak la pen mass joining amai ke pado ponahut ongdong methang asong pen chi osi non kewangji APHL si rachari asong pen MP atiket kilongdun jay kathara phan anso se ongdunga vote pen ke pahai dunji aphansi jakong horang kipidun thu Karbi Anglong district alongta kedam tang pinnanga na porpenta aphong tin bangphu kilik ahuta haidun de sitami BJP along ingtang kring pen kachedaidun koi ingtang kring lapen armu aphai ke ong pulote APHL simate all party hills leaders conference agrachari asongta kalanglo non aphong sita Karbi Anglong district nijang Karbi Anglong district lapen NC hills dimahasao la district ke thoma pharman MP election along jai kathar aphan ke pahai ponji aphan si penangan chisik chedang ponbom tanglo nilip MSC constituency ke parlo angkang langso me pialong le thota APHL si racharia songatu mai ke padu ponahut ka dukawe bang pharo police osiatum chitongdun lapen don trok ner ke pratrok BJP nilip democratic forum lapen congress me thanga songalong ke dodun pen ningka che theka we joini pini le thota APHL si asongalong chingbedun tanglo APHL si MPang hoi kachepati dun jia bang pujai ka thara phansi ke pahai dun jia phan cherap chito dun puputa mayalong che than dun riti mayalong ka chitong dun APHL si lamjai sarpo angtong ingti ka thar APHL si dun mai phu rajesh tiso lapen ronga saratum lapen kaprek man peng ke dotum chitong dun mai ke chari pon abang langsomepi APHL si bidisar Timothy Teron ahin pen chepari deng ponlo kachoro lam the ke pachini pon lake maipu Emmanuel Kiling pen pechun pon aluhi sarpo aman pen kachetong dun APHL si MP candidate jai kathar mayalong kipuke nona phongke inglonga somate Karbi rengma pen ke chenglok inglonga sotum gewang jiarni anta ke jok wan la pen methanga long le phelang la pen longri longpat la pen article 244A hemprek kang thim longnang ji politic APHL si asonga long le wang not an keneli jongsi ke hailote angtan pen ke wang ke be ke chia tuma phan ke voter pen ingthan labji longle philangta jorlongle la pen hemprek ke palong ji aphan isi pen isi 6 schedule arona ting pen saido antame claim vek ji pusi clark dak pen pachini pon lo inut bahini BJP long do yimene congress long do yimene sata ninga lo galang litum ci siket etlo biar APHL si fansi piat ponon ke lai ange jong si piat lo te ahokalam lo ilitum akhei la pe det ke cerai long po
Jong si pipedet pulote remdet pulote lage ki jutlo itum ron ka jedan ni ke rem lo ben ki jutlo edet lo ben ekhaita ki jutana thusi ke dam pe prap thup pik khangyang po no bang to sar nang le MP haidet lo panang ta nang le kupi si claim ke cheng si claim pon ji ke claim si ke ne dum ke hang pilo ili tu autonomous state body APHLC tum si Farokre sirkebra thokebra sirkebra ningkanta AP autonomous state one lo seta congress tumbar fit le non nilitum bangala so APHLC pensi autonomous state ke long to vek ye phan claim vek po la pen hem phuar nam nang rabdun po eto long lock po la pen ke la so fige ni tum la siksidul ke do an aprang men ke do an power la pen ke long muchot 1995 an inkan da power penang ke long do hala anta ni tum exercise la po ni to akam pe do et po non BJP a sarkar atum sakurita tangka kedo inglong aso kalia tuma phansi ki pike ong lapen contract than bang atum anta banga khai atum si ong munak lapen quality education pu amen pen kedam tang pin nangan chiklo jon wang bainong kelong le acham kedam atum ta dolo high court pen order doko kaphita ki cheke be atuma phan voter pen non puanta ingthan ha he lapen PGR VGR along aron re pen kedo bihari atuma phanta tharle le reklo nili jongsi ke hailote nili ke pherere pin pen arona teng pen tharle vekji lapen election ke ron kachedan asonlo la sinili tum ke hailote ke pang botang aron an ke uthot chewan thula puta thanpon labang somai long mesen lapen ongdung ara tum chitong dun si mesen pen pejut pon kolamati pen samson ingti karbing long live arlong voti phonglangso KSA aro ingdeng isi amahang ke thekani sarthetimung LP school pathuak lamalong kitalon pon lason si karbilo charlia song alamatiri piamai phu thomson rong pi hin pen ingthur ponlo anerlo achitima por pen rara mai pi paman ponlo lason si Stephen rong pi ke chari pon amai long alhi sar po man pen ke chetong dun karbilo charlia song tiripi amai phu thomson rong pi la pen tiripi chonbang desoi teron KSA Bokajan district amai phu rajuing leng sarmen tiso boson ingti la pen tiripi pen penangana bang pho tum chetong dun la penan parta arlong vuti phonglang song kang GB SGB atum chetong dun si mai RDP dun lo la penan parta arlong vuti phonglang so arong ara tum sitami karbi lo charlia song an inglong pi along aronang ke sengke ning arong vik pusi arlong vuti phonglang so mate borpung ara tum karbi lo charlia song tiripi atuma phan akiro nang chipi dun lapenan parta karbilo charlia song tiripi amai phu thomson rong pi pen arlongwati phonglang so arat kupia ki sungma kido kai kita arjaptun thipji busi lamcha chipi te kang si mesen me epen mai pijut pon pinang an ladak ha wal rat pen isi ka chuning rido je ladak mesen atowar kacheleng long ji phan mesen la lo charlia hem kenang ji phan lapen si ka chelang hem la ha aputhak tami pinang an lampak lam pon lapen ladak pinang an chethang klup long te dake borpung ha war polo lasila so borpung polong pen puthot la phonglang so long buti la bang so men sinon bang ke lang litom bang ke yerponang pu puse dagrong rat pen me ka chuning ripon padu pon lo sila so long pin ladak pinang an ladak rong asar pinang lo rong rat pen la pen nilitom kar bilo charle song pen pinang an dak chithan chemun ponalam thi an nilitom ang song an la bang so lam thi ke pali pandamin nilitom kar bilo charle song in pen achisik positive Balipathar pen presenterang karbing long live Lakhaing ko rahini Sarupathar MAC constituency ke parlo Balipathar number adarso along kedo Prabhu so sanglang adowan along kopai ke chelanga jai mekmate Mahasivratri bumper lucky draw amen pen kedeng pon apor kadure jok ni phai krepli there cheklo sorahini roing ko rapli anisi sai pichun pon Lucky draw mate lottery ke pathua jai megalong kopai ke minai pen kilong donatum first prize washing machine copa number 1375 Lucky draw ke hai pon laki monsing ti rong hampur pen la pen second prize laki refrigerator copa number 1016 Lucky draw ke hai pon bang phulaki Rajesh Hansi number other so la pen third prize laki paling
coupon number 4138 lucky draw ke hai pon lake Rani Intipi pen lapen fourth prize lake Almera coupon number 4391 lapen consolation prize itame son caps se pipon Lason si lucky draw organizing committee amai phu Dhoni timung pen Suresh Rongpi atum pen ke pangdak pona tengki angtar ke long tang atuma phan prabjin pen hormu nang chingthum ikji aphan si pachini pon adun thua jai megalong aluhi aman pen SGP Jagannath be Mohon timung Chandra Rongphar Borsing timung Thorman be anpar taman peng ke do ke thekiting atum chetong dun Palipathar pen present terang Carbing long live Kidamtang aningkan surihini rakriser kepaningkan hut Youth Alliance Against Corruption atum nang sengdet pen penning ningkan surihini raing kora pli an nang choksi ingdeng sirkep mahangke thegarni ketalon padupon Bangso ingdeng sirkep Youth Alliance Against Corruption mate YAAC mahangke thegarni ketalon ponlake langsokang thu picnic spot Silunia long mai chepahem phupon sanja tiso YAAC CCMI phupensi aluhi pachini pon Lasohut aluhi aman pen kachitong dun AJD amai phu angtong phangchu KUYA TNT amai phu Bikram Hanse KHD RC amai phu Mongol Singh Terang KYDA amai phu Mindar phangchu lapen SYDC amai phu Gopal Teron atum pen kenang lok pen nangan ke thekiding atum chetong dun simai RDP pon lapen Youth Alliance Against Corruption asong setami anso se ke pangtang pon thekji aphanami chingki chingwai padupon News report Carbing long live Lakhaing Koraisi Borjan constituency Dilai 11 miles Daliram Chetria Rongalong Nitroxia Parmana Phan Bhagawat Pad Ajame ke Paman Pon Bhagawat Pad ke Than Ponjila ke Gopal Krishna Sastri Pen Bhagawat Pad Organizing Committee amai phu Kisor Chetri Pen ke pachini don ke Nitroxy ke cheng siarni ke Lakas Yatra Armu chejeng Dilai aro an Palipo lapen arnivanga jai megla ke Bhagawat Pad aroti lapen nam kirtan padupo lasilabang so programming samjin pen kichun ponje aphansi ningche the ponlo আৰু আমাৰ 15 পৰা 21 তাৰিখ লগে আমাৰ এটো অনুষ্ঠান পাতা হৈছে গটিকে আমি গোটে ভক্ত প্ৰেমী আমাৰ ভাগৱত প্ৰেমী ৰাইজক আমি অনুৰোধ কৰিছো আমাৰ এটো প্ৰগ্ৰাম শান্তি ৰূপে আমাৰ সফল হ'ব বুলি আমি কামনা ৰাখি মোৰ বক্তব্য সামৰিছো ধন্যবাদ Dilai pen Bijoy Rongpi Carbing long live Tangte pinya da babirta ke lapansi kang ton paniklo